Muliwai. Haʻaheo no ke wā. Papa o Lolena. Ai na hau aku no a no a kana lau he nili ka ohe loli. Nui nā inoa Nui. nā poʻe hou aku. Nui nā poʻe hou ai mo me ko lako ko pe na pe na. Kanake. Kia pai, he kuʻu mea, wale hou me ke kanake, wahi kaikamahine. So, ʻai pakiko aku nei wau ku kanake i ʻole pau. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele ʻoe? A, liʻiliʻi wale nō. ʻO Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai Te aloha. Aloha nui loa kākou a pau loa. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, Keiki hiwahiwa a ke Akua. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, Keiki a ke Akua. Hānau ʻia ʻo Iesū ma Betelehema o Iudea, i ke kau o Herode ke aliʻi o ʻAikupika. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, Keiki hiwahiwa a ke Akua. Mele Kalikimaka iā kākou i nēia lā hauʻoli, lā hānau o ka Haku, Keiki a ke Akua. Aloha ahiahi kākou a pau loa. Mahalo iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai iā mākou nei a kēia polokalamu nei ʻo Mānaleo. Ua au hoʻi kēia ʻo Hailama Farden o ka mahina ʻo Dekemapa kēia lā ʻehā o Dekemapa makahiki 2005. A ma kuʻu ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Mele. Aloha mai Kumu Mele. ʻAe, aloha mai. A welina kākou, mele Kalikimaka iā kākou. A mahalo i ke kipa ʻana mai i kēia mahina i ka nānā ʻana mai o Mānaleo iā mākou nei. A maikaʻi i nā kelepona mai, hiki ke walaʻau, kūkākūkā, kamaʻilio e pili ana i nā mea like ʻole a pau. Mahalo hou iā ʻoukou i ka nānā ʻana a e hoʻomau i ko kākou ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. Aloha nō kākou. A ma kuʻu ʻaoʻao ʻākau, ko kākou kupuna kainō hoʻi mai mai Aotearoa mai, ke aloha nō iā ʻoe e Kupuna McGuire. Mahalo. Mahalo Mele Kalikimaka iā ʻoukou a pau loa. Na ke Akua nō e mālama iā mākou a pau. Aloha. ʻAe, aloha. No laila, like me ka maʻamau, e hoʻomaka ana kākou me kahi leo pule. E pule kākou. E ke Akua ko mākou hoʻōla. Nāu i alakaʻi kiaʻi iā mākou ma o kēia papahana o kēia, kēia lā, kēia ahiahi. ʻO ʻoe pū me mākou e hoʻopakele hoʻi mai iā mākou mai ka ʻino mai. E ke Akua, kau aʻe nei mākou i ka hoʻomanaʻo ʻana i ko mākou mau mānaleo i hala iho, i hala iho nei kēia mahina nei a ia mahina aku. E ke Akua, hoʻopōmaikaʻi hoʻi i, i nā ʻohana nele a me nā ʻohana ʻē aʻe e pili ana iā mākou a me ko, ko, ko mākou poʻe mānaleo. E ke Akua, hoʻopōmaikaʻi hoʻi iā mākou ma ka palena pau o kēia mahina nei, kēia makahiki nei, a i ko mākou hui hou ʻana i kēia makahiki aʻe. No laila, ke Akua, nāu i alakaʻi kiaʻi iā mākou ma o kā mākou leo pule kēia, ʻo Iesū Kristo ka, ko mākou alahele. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻAe, no laila, a, um, ʻo ka lā ʻehā kēia like me kaʻu i ʻōlelo o Dekemapa, a ʻo kēia ka palena pau o ka mahina a me ka makahiki o 2005. Eia naʻe, kēia mahina aʻe o Ianuali, ʻaʻohe, ʻaʻohe mānaleo. He mea maʻamau ka hoʻoponopono ʻana i kēia, kēia hale kahua nei ma Ianuali, no laila, ʻaʻohe manawa e hele. A ua au hele ana i kanaka. Canada, ka holo hau. Wā kūpono kēia no ka holo hau ʻana. No laila, kala mai iā mākou a ʻike hou ana mākou iā ʻoukou i Pepeluali. Eia naʻe, ua hiki mai nei kahi manawa e aʻe walaʻau me ʻoukou inā makemake e kelepona, e kelepona mai iā mākou a kēia a hiki ke noi i ka poʻe e kau aʻe ka helu kelepona ma luna o ka papa kaumaka o ka ka ke kīwī. No laila, e ʻoluʻolu e kelepona mai inā hoihoi, a ʻo kēia ka lā, ʻo kala mai, lā ʻekolu kēia o Dekemapa. ʻO ia nō. 8 3 2 8 8 6. A ke hoʻāʻo nei wau hele. ʻO ia nō. ʻAe. 8 3 4 2 8 8 6, no laila hiki iā ʻoukou ke kelepona mai kēia ahiahi walaʻau. Makemake hīmeni kekahi mele A Kalikimaka pā, mele nūʻia hiki nō, a a i ʻole makemake walaʻau hāpai kahi manaʻo. A no laila, a ma mua o ko kākou walaʻau ʻana me Kupuna pili ana i kona huakaʻi i Aotearoa, a makemake wau e hāʻawi aku i ke aloha i nā ʻohana nele i nā mānaleo i haʻalele mai iā mākou. A ko mākou heluhelu ʻana ma ka nūpepa, ua hala ʻelua kupuna mai ka papa inoa o nā mānaleo i loaʻa iā mākou. Eia naʻe, ua ua hala, ua loaʻa paha kekahi mau kupuna ʻē aʻe i maopopo ʻole ʻia. Akā naʻe, ʻo pono e hāʻawi ke aloha i ka ʻohana Kaupiko no Miloliʻi, a kahi hoa maikaʻi o kākou nei, o, o, o mākou nei, a kēia polokalamu nei ʻo Mānaleo, ʻo ia hoʻi ʻo Uncle Gino Kaupiko, a ua haʻalele ʻo ia iā mākou kēia, kēlā mahina aku nei Nowemapa. Mālama ʻia kona hoʻolewa i kona hale pule i Miloliʻi, kēlā pule aku nei, kēlā Pōʻaono aku nei. Um, ʻO minamina nō hoʻi kēlā, no ka mea, nui kona leʻaleʻa hauʻoli, a he kanaka hoʻohauʻoli ʻo ia i nā kānaka like ʻole, nā haumāna, nā kūpuna, makemake ʻo ia kū aʻe hula me ka, me ka noʻonoʻo ʻole ʻo wai lā ka poʻe nānā ana iā ia. Hula wale ʻo ia me ke aloha. A ʻo ia kahi mea maikaʻi o Gino. A he haumāna puka ʻo ia mai ke kula o Kamehameha, papa 49. A He kanaka lawaiʻa no Miloliʻi, a nāna nō i lawe mai kona makuahine ʻo Kapeka Kaupiko mau mau makahiki aku nei i ko mākou ʻaha mānaleo i Hilo. A mai kēlā manawa aku, ua komo pū mai ʻo ia i nā ʻaha mānaleo ma Lahaina, ma Kona, ma Honolulu nei kekahi. No laila, aloha nō e ka ʻohana Aunty Sarah me nā ʻohana ʻē aʻe o mea Kaupiko. A pēia pū me ka ʻohana Wally Beck, kona kaikuahine ʻo Annie Crisafi. Aia ʻo ia ma ka papa inoa me mākou. Eia naʻe, ʻaʻole ʻo ia hele kahi ʻaha mānaleo, akā, aia nō ʻo ia ma ka papa inoa me mākou. A me ka hoʻomanaʻo ʻana i kona kaikunāne ʻo Wally Beck, hāʻawi ana i ke aloha iā ʻoe me kou ʻohana nō hoʻi i ka nele ʻana i kou kaikuahine. Pēia pū me nā kūpuna ʻē aʻe i hala loa mai iā mākou ma mua. I, i loko o kēia makahiki iho nei ʻo Kahu Recca, ʻo ia kahi mea, kahi kupuna makamae na mākou a pau loa. A no laila, kēia ka hopena o ka makahiki wā kūpono i ka hoʻomanaʻo ʻana iā lākou, nā kūpuna a pau i hala loa ma kēia makahiki nei ʻo Mama Kaleipua kekahi. No laila, hāʻawi nō i ke aloha, ke aloha nō. No laila, kupuna, hiki paha ke wehewehe mai ka poʻe nānā kou, kou hele ʻana, ʻakahi nō hoʻi mai a nehinei. Nehinei. Ua maikaʻi ka huakaʻi, ka hālāwai a pau. Hele ʻoukou no ka WIPCE Conference, ʻae? World Indigenous People Conference on Education. Yeah. WIPCE. Uh-huh. And um, lohe wau ʻehiku poʻe i hala ia mai uh, Hawaiʻi. Mm. And uh, kaʻapuni ka honua uh, 7 kaukani. 7 kaukani. Poʻe i hele ai. Mm. Uh, maikaʻi ka nānā ʻana, you know, kēia poʻe lāhui a pau. Mm. And um, pili, pili lākou, mm -hmm. nui ka ʻIlikini mm -hmm. i hele mai na a kēnā ʻano uh, tribe mm -hmm. ʻokoʻa. Mm -hmm. And uh, uh, hula lākou, ko lākou ʻano hula, mm -hmm. hīmeni and, and um, Ka papa i hoʻopaʻa ʻia i ka lā, um, maikaʻi, ʻaʻole pōkole loa ka walaʻau ʻana. 90 minuki o 30 minuki, ʻo ia ka palena pau no nā haʻi ʻana, you know what I mean. But ka kula o Waitoku, uh, kula nui o Waitoku, um, nui loa kēnā wahi, mamao nā papa ʻē aʻe. Hele ʻoe, oh, hele kuʻu wāwae a e ʻeha, you know. Uh, akā, loaʻa kēnā ʻano kaʻa, hiki ʻoe ke kāhea mai iā lākou. E halihali iā ʻoe. Halihali, yeah. But nā wā a pau, ʻaʻole kakā ma, ma kuʻu ʻaoʻao. ʻO ia nō. ʻO Waikato, he kula nui kēnā? Um, yeah, no ka, uh, no ka poʻe ma, Maori. Nui, nui kēnā wahi. A nani nō, eh? Nani, ʻae. Ko lākou uh, manawa kauwela kēia, mahina kauwela, akā, huʻihuʻi loa. ʻO ia hoʻi. ʻO ia nō. Huʻihuʻi. But, uh, um, nui ka naʻauao na ʻoe hiki ke, um, how do you say grasp? To, ʻaʻapo. Ke ʻaʻapo. ʻaʻapo, yeah. ʻAʻapo mai ka nā ʻōlelo a pau. Um, hiki ʻoe ke hele i ka papa ʻokoʻa kou mea e makemake ai. Hiki ʻoe e hele i Pono e koho mua? Ha? Ma mua ka hele ʻana koho ʻoe? Yeah, loaʻa ka polokalamu, and hiki ʻoe ke nānā, yeah, hiki ʻoe ke nānā, and then. He aha nā ʻano hui mai Hawaiʻi i hele aku? A i ʻole ʻo wai nā hui i hele aku mai Hawaiʻi? ʻOukou ka Makau, Yeah, Kamehameha. and uh, Kamehameha, Pūnana Leo, Pūnana Leo. Um, Hakipū, oh. um, Ānuenue, Kawaiahaʻo. Kawaiahaʻo. Ka kula. Pūnana Leo? ʻAe, oh. ua hele lākou, and um, ʻo wai, ʻo ka... Pehea nā kula nui? Yeah, ka, yeah, ka, na, ka poʻe um, no ka ʻAiola. ʻAiola. Um, uh, ʻo ia ko mākou um, mea i walaʻau ai me uh, ana, ʻAnakala Ho mai uh, wa, mm -hmm. kēnā wahi i uh, ʻo Kaneʻohe, mm -hmm. kūʻai lākou ka poi kekahi manawa. Oh, oh, oh. And, um, and ʻo, um. ʻO ʻoe wale nō ka mānaleo i hele aku a i ʻole ua hele aku kekahi mau mānaleo Hawaiʻi ʻē aʻe? ʻO wau, ʻo wau wale nō paha. ʻAʻole hele ʻo ʻAnakala Eddie? ʻAʻole, ʻaʻole wau i ʻike iā ia. And, um, ʻo wau wale nō i hele. And, um, ʻo ka ʻIolani Odom, Lākou ka mea me kēnā ʻano ʻai ola, dietitian. Walaʻau lākou and, and um, oh, maikaʻi, maikaʻi. Ua ʻōlelo ʻoe ma kahi o 70, a, ʻaʻole 70 kala mai, 7 kaukani, e? Poʻe mai nā lāhui like ʻole. ʻO, ʻo ko lākou, ua, ua lohe paha i ko lākou ʻōlelo ʻana, ua hiki iā lākou ke ʻōlelo i ko lākou wahi ʻōlelo? Uh, yeah. And um, nui ka walaʻau Aotearoa. Ah, yeah, yeah. Nui walaʻau kēnā. But uh, hiki lākou ke uh, hoʻololi, interpret mm, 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 ka um, walaʻau ʻana. Mm. Uh. Cause ʻo ia ka, ʻo ia paha ka hoihoi pili i ka hoʻonaʻauao ʻana ʻeā kēia ʻano ʻaha kūkā. Akā naʻe i hia ka nui o nā lāhui i hiki ke ʻōlelo i ko lākou wahi ʻōlelo ʻeā, ʻo ia kekahi o nā mea ʻano hopohopo ʻo ia ke kumu ua loaʻa kēia ʻano ʻaha kūkā. Ka Lāpule ma kēnā ʻaha ka wehe ʻana i kēnā ʻaha ka pōwhili. Pōwhili, ʻe. Um, hāʻawi nā hoʻokupua, nā hui a pau i ka wahine aliʻi. And um, maikaʻi. Maikaʻi kēlā. Pehea ka lōʻihi kou hele ʻana? ʻElua pule? ʻAʻole. ʻEwalu lā. ʻEwalu lā wale nō. ʻAe. And ʻehia, uh, pehea ka lōʻihi o ka ʻaha kūkā, hoʻokahi pule? ʻAʻole. Ua hoʻomaka ma ka Lāpule, pau ʻia ma ka, hoʻopau ʻia ma ka Pōʻahā. Pōʻahā. Oh, hoʻokahi pule wale nō? Yeah. Oh, Pōʻahā. Kekahi poʻe hele lōʻihi loa. Lōʻihi E naʻe loa. ka ʻaha ma waena kēlā mau hola. Yeah. Oh. Kekahi poʻe hoʻi mai ana kokoke, uh, Pōʻalua hoʻi mai ana kekahi. Yeah, yeah, pololei. Yeah. Pololei. Oh, hoihoi. So ua noho ma kēlā wahi wale nō ma Waikato ʻaʻole i hele ma waho aku o kēlā? Um, well, he, na, uh, ua hele mākou i ka homa, uh, Poina wau, haʻolulu au. Mm. Ka huakaʻi, ua lawe mākou hoʻokahi wana no oh, oh. mākou hui. Ah, a laila hele i ka holoholo ma ka wana. Hele hiki ma, mākou e hele oh. i, i ʻō i ʻaneʻi. So ua hele mākou mai nui ka wahi i yeah. kala mai i hele mākou. Akā, kekahi manawa ʻano mamao ʻeā ka hele ʻana i mai kahi wahi a kahi wahi. Akā, ka nani o ka ʻāina, nani nō yeah. ke kalaiwa aku ma laila. Yeah. Mamao loa. Mm. Oh, maikaʻi. So ma hea hou aʻe ma waho o Waikato, no ka mea, aia ma kahi o kēlā, kēlā ʻaha kūkā, ua hele paha i Rotorua, kēlā Yeah, wahi i Rotorua, lua pele? i Waitomo. I Waitomo hiki ʻoe ke ʻike kēnā. Kēlā mau ʻenuhe, ʻeā? ʻEnuhe. Yeah, yeah. Koʻe, he Yeah. Ua hele mākou i laila. Māʻamaʻama i ka, i loko o ke ana. ʻAe. Ua hele, ua kau ma ka waʻapā. Waʻa. Ke keiki nei, makemake ʻo ia ʻai, hoʻāʻo ʻo ia ʻai. Chā. Hoihoi. Yeah, ua hele ma, uh, uh, pipiʻi ka kālā hele ʻoe i loko o le 30 kālā. 30. Koe nei iaʻu, ʻeā. Maikaʻi. Ua hoihoi ua hele huakaʻi i loko o nā o ke ana e nānā i loko. Nani nō. Ua hoihoi kēlā wahi. And uh, oh, nui nā wahi i hele mākou. Nui, nui. So Waitomo, uh, Rotorua. Waikato i Rotorua, aia ʻo Waitomo i waena, ʻeā? Yeah. No laila hele ma mua paha. ʻAʻole hiki ke hoʻomaopopo nā inoa o kēnā wahi pau loa. So he aha kā ʻoukou hana ma Rotorua, ua loaʻa kekahi, ua kipa māua i kahi wahi he ʻano. Ka, ka kūkaepele, ʻeā? Yeah, kēlā wahi pele. Ua loaʻa kekahi kula kālai ma laila. Yeah. Well, ʻaʻole a hele mākou i ka kula. ʻAʻole he kula like me ke kula maʻamau, he ai waena o nā, yeah. Lua, he aha kēlā ʻano lua pele, mea ʻaʻole loa ka pele ka wai pakū. Yeah. Akā kēlā, ma laila nō e aʻo ai ke kālai ʻana. ʻAʻole ʻoukou hele i kēlā ʻano like me ka, ma kekahi ʻano like me ka Polynesian Culture Center ke nānā aku mai waho. Akā ʻo nā mea maoli wale nō ia. Yeah, maikaʻi. The, um, Ka poʻe ma laila ma ka ʻaha, ʻoluʻolu lākou. Kēlā ka makamua o kou hele ʻana i laila? ʻO kuʻu wā ʻelua kēia. Oh. Ua, ua hele ʻoe i kou wā mua, ʻaʻole ʻoe hele i Waikato ma, a? Uh, ʻaʻole. Ma Auckland wale nō? Oh, ua hele mākou. Um, um, Cause ua hele mākou ma ka kaʻa hele i lalo i ka South End Island. Oh, South Island. Aha. And hele mākou ma ka moku. Kau ka kaʻa, ka ferry, a hele mākou i laila. And um, ai ka ʻaha ma ka Hamilton, akā loaʻa kēia inoa ʻokoʻa o ka nā wahi. Yeah. Oh, hoihoi. So, maikaʻi, ha, ha, um, hauʻoli wau i ka hele ʻana. Maikaʻi, maikaʻi loa. Na ola wau ma ka makahiki kaukani ʻewalu, um, you know. 2000, 2008, na ola wau and hiki iaʻu ke hele wāwae, ʻo wau nō hele, makemake wau e hele. I Nūhōlani, yeah? Yeah, Nūhōlani. Yeah, a kēlā mea hope i hala iho nei, aia ma Hawaiʻi, ma kēlā ʻaha ma mua o kēnā i Nū Mekiko, ua hele wau i kēnā. Maikaʻi nō nā hana o Nū Mekiko. ʻO kēlā ka mea mua, eh? ʻAʻole. ʻAʻole. ʻEhā paha. ʻEhā. Oh. Ua hele ʻoe. Helu ʻehia kēia? ʻAʻole wau maopopo. Yeah, poina ia. Oh, ka mea ʻehiku. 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 Okay. No laila, Ka mea ʻo ia ka ʻehiku. ʻelima, yeah, ʻelima. Hele ʻoe i ka mea ʻElima. i, i Hilo? ʻAʻole. Oh. Uh, ua hele ʻo Kupuna Kawaipaula me Kalani i kēnā ua hana lākou kahi hōʻikeʻike. Yeah. Pili ana i ka hana mānaleo me Ipo Hoang paha. Oh. Hana lākou pili ana iā Mānaleo, kekahi mea no Mānaleo. Hoihoi. Yeah, ua hele ʻo kuʻu kaikamahine ʻo Kaʻohulani i ka mea i Hilo. Yeah, aia wau, aia wau ma Nū Mekiko, hele au me Kamehameha. A ʻO ʻoe me Hana, yeah? Hana Pao, Hi, Hinano Paleka, Richard Hamasaki, Lurline Naone, Don Farm Ramsey, ʻo wai hou aku? Hmm, ʻaʻole nui loa uh, mākou mai Hawaiʻi. A ua hele ka um, hālau um, uh, Hālau o Ke Kuhi, ua hele ah, lākou kekahi. Ah, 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 ah. A me kekahi mau, kekahi mau kanaka, yeah, hui mākou hālāwai, a kau aʻe kahi proposal no ka no ka kali palapala noipa no, no ka uh, loaʻa ʻana kēia i, mm. i Hawaiʻi. Ua paio mākou me Sydney koʻu manaʻo kēlā manawa. A ʻo ia ka mea makemake ʻia. Ha, ua koho ʻia ʻo Hawaiʻi. Mm -hmm. Ma, no laila, ma ka mua o ka hoʻonohonoho ʻana, aia wau ma kēlā uh, hui, kēlā papa alakaʻi nāna e hoʻonohonoho ana i ka, i ka WIPCE conference ma Hawaiʻi. Uh, eia naʻe, uh, ma kekahi mau mea manaʻo ʻokoʻa, manaʻo wau, uh, hoʻokuʻu ana wau iaʻu iho mai kēlā uh, papa alakaʻi. Uh, akā ua lohe wau ua maikaʻi nō nā hana a pau kēlā helu ʻeono. Uh, helu e, ʻelima, maliʻa paha he mea maikaʻi loa. Mm -hmm. ʻAʻole nui loa nā mea no nā, no nā ʻōiwi. No laila, pono, pono nō kākou a pau e komo i kēia mau hana like ʻole. Mm -hmm. uh, maikaʻi, ma kou kūlana he mānaleo, ua hele ʻoe, he mea maikaʻi kēnā. E hōʻike aku ai ka poʻe uh, ke ola nei ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Mea nui kēnā. E manaʻo paha, ʻo ia, ʻo ia paha ka mea nui e pili ana i ia mau ʻaha kūkā no ka mālama ʻana i nā ʻōlelo ʻōiwi a o ia honua. ʻO ia ka mea waiwai, ʻo ia ka mea hoihoi, ʻo ia ka mea maikaʻi. ʻO ia, mahalo nui i kou hele ʻana. Aloha ʻino ʻaʻole i lawe ʻia nā mānaleo he nui mai Hawaiʻi i Aotearoa. Maikaʻi kēnā inā hiki ke hana pēlā. Lohe wau ma mai Kamehameha 30, wait, 65 o lākou a i hele ai. 60, kana, yeah, 70 paha, yeah. Ma kahi o 70, yeah. Yeah, pololei. Yeah, nui. Ka, ka lā ʻekolu ʻumikūmā, wait, um, ka lā Pōʻako, Pōʻakolu, nā manu lani Maya. Maya, kona manawa kēnā i walaʻau a. Oh! Ma muli kona hoʻomaka e walaʻau, oli lākou, Kamehameha, oli lākou ma kēia wā, ma kēia ʻaoʻao ma hope o mākou. Pau ʻo ia oli kekahi wahine ma neʻi, pau ʻo ia oli kekahi kanaka ma neʻi, and oli kekahi wahine aʻe. Oh, kū ka poʻe a pau i luna, you know. And uh, hoʻomaka ʻo Manu e hāʻawi kona oli. ʻO ka kalakaʻini. ʻO ia hoʻi. Then hoʻomaka ʻo ia i ka walaʻau. Hoihoi kēlā. Maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi. kona walaʻau ʻana. Kona leo, uh, you know, ʻaʻole manakā. Oh, maikaʻi. Yeah. Kekahi poʻe, ʻauē. Yeah, kahi manawa, walaʻau, walaʻau, walaʻau. Yeah. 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 Luhi, luhi ka pepeiao. ʻAo. Yeah, ʻo ia nō. A maikaʻi. Like paha me iaʻu kēia pō. And he aha kāna, he aha ka manaʻo o kāna wahi ʻōlelo? Um, Pili i ke aha? Pili i nā mākou a pau loa me Maui. And uh, ʻōlelo ʻo ia, mai kūʻai kou ʻāina. You know, mai kūʻai kou ʻāina. Kahi poʻe aʻe, ho, kū ka Maui. You know, kū lākou and paipai and, and um, Well, walaʻau, ke walaʻau aku nei ʻoe pili ana kēlā, aia nō i kēia mau pule, kēia um, he hoʻokolokolo paha no Waimea, ka ke awāwa o Waimea. ʻO ia nō. E walaʻau ʻia nei, makemake, um, well, makemake hoʻokaʻawale ʻia, hoʻomāhelehele ʻia Yeah, kēlā yeah. ahupuaʻa o Wai, Waimea. Mālama kahi wahi no ka ululāʻau a kahi wahi e kūʻai aku ai i ʻāpana ʻāina. Yeah. Ai. Aia nō, ke nānā wale aku nei ka poʻe i ke kālā wale nō. A no laila, inā he mea hoihoi paha iā ʻoukou, e kelepona aku i kā ʻoukou mau ʻelele no ka City Council. A paipai aku lākou e mālama i kēnā awāwa o Waimea. Hiki iā kākou ke like me kāna i ʻōlelo ai, mai kūʻai aku i ka ʻāina. A ʻo kēia wale nō kā mākou, ka mea i loaʻa iā mākou. You know, akamai nā aupuni ʻē aʻe, Iāpana, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele kūʻai ʻāina ma Iāpana. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke kūʻai aku i nā ʻāina o mea Maori, nā ʻāina Maori, a i ʻole kekahi mau mea ʻē aʻe. Akā, ma ʻAmelika nei, hiki wale ke kūʻai aku, kūʻai aku, kū, hele mai ka poʻe ʻē, a poʻe ʻē hele mai a kūʻai mai i kā mākou ʻāina. A pili a pipi kū aʻe kēia mau hale kūkulu nui loa, ʻaʻole hiki iā mākou. Iā kākou nei ke noho ma ko kākou ʻāina. Kūkulu ʻia kahi hale nui, akā ʻaʻole noho ma ʻaneʻi, koe wale hoʻokahi pule, hoʻokahi lā paha. A laila, nui nā for sale signs ma Kahala kēia mau lā. Pipiʻi loa ka ʻauhau. Makemake lākou, oh, let's convert lease to fee, a me ke ʻano hana, ʻaihue kēlā mai ke kula o Kamehameha. Mape, mape pono, oh, no koʻu pono kēia. Pono wau mālama i kēia wahi ʻāina no koʻu noho ʻana. Ka lā ma hope o ka kūʻai mai, kūʻai ʻana mai? Kūʻai aku. ʻO ia hoʻi. Yeah. Hoʻolilo aku. Ke poʻe puni A wale. ʻelua, ʻekolu manawa i ʻoi aʻe ke kumu kūʻai. ʻO ia ka mea. Kūʻai no 50 kaukani kālā, kūʻai aku hapa miliona. A i ʻole miliona a miliona me ka hapa. Yeah. Auē. A hea lā e, a hea lā e, uh, pehea? A hea lā e pau ai kēia ʻano hana? Ma lilo ana nā ʻāina a pau mai iā kākou mai. Ha. And ʻo ia ka pilikia nui. Nei ʻōlelo ʻoe i kekahi kanaka ʻōiwi, Hawaiʻi paha, Maori paha, he ʻIlikini paha, ʻo ia ka mea nui, ʻo ia hoʻi ka ʻāina. Inā ʻaʻohe o mākou ʻāina ma Hawaiʻi, ʻaʻole mākou na Hawaiʻi. Well, kekahi manawa, like me Waimea paha, ua condemn ka ke aupuni i ka ʻāina no kēia hana. Pono mākou lawe ma lalo o condemnation, yeah. Mālama mākou, oh yeah, ka hana ana mākou kēia me kēia me kēia. Kali, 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 kali. All of a sudden, ah, loaʻa ka for sale sign. A pehea lā kā ʻoukou i, i lawe aku ai condemnation? Oh, yeah, ʻaʻole nō i loaʻa iā kākou ka puʻu kālā no kēlā ʻano hana. Yeah. A hoʻihoʻi aku i ka poʻe nona ka ʻāina. And ʻo ia ka hewa o ke aupuni. No lākou ka hewa e hana ʻia kēia kānāwai hewa. You know, e hāmama nō hoʻi ko lākou maka me kēnā, a ʻo ka, ke kālā, ka welana kālā wale nō kā lākou ʻike ai. ʻOle, ʻole kēnā. Ah, mamake ʻoe hula? ʻAʻole paha. Mamake ʻoe hula? ʻAʻole. Hīmeni paha ʻoe. Hīmeni, okay, hīmeni, hīmeni. Ma hope puka mai ka papahele. Mele Kalikimaka iā ʻoe Mele Kalikimaka, mele Kalikimaka. Kani mai nā pele, kani mai o aʻo Mele Kalikimaka iā ʻoe Mele Kalikimaka iā ʻoe Mele Kalikimaka iā ʻoe Mele Kalikimaka, Mele Kalikimaka Huaʻi mai ke aloha mai nā puʻuwai a pau Mele Kalikimaka iā ʻoe Mele Kalikimaka iā ʻoe Hoihoi. Oi, ma hope poina kela. ʻAʻole, ʻaʻole kākou hīmeni kēia mau mele, koe hoʻokahi manawa o ka makahiki. Makahiki. Kekahi mau makahiki poina kela, you know, ʻaʻole, oh, ʻaʻole wau i hīmeni kēlā makahiki. A ma hope ʻelua paha makahiki, a ʻaʻole nō paʻa pono i ka, i ka noʻonoʻo. Hīmeni wau kahi mele a kuʻu kupunakāne kuakahi i haku ai no ka wā Kalikimaka. A kona Kāna mele nū ʻoli kēia. Kapa ʻia he nū hauʻoli. ʻO John Minamina Brown kona inoa no Waikapū, Maui ʻo ia. He nū hauʻoli, hauʻoli ʻoukou. He nū ke ola mai luna mai Nā kānaka nui, nā kamaliʻi nei ʻO ia ka nani i ke kula aʻiaʻi. Nū ʻoli nū ka mahaʻo, nū ʻoli he nū ka mahaʻo, he nū no ke ola hauʻoli. Nū ʻoli he nū ka mahaʻo. Nani nō. E hoihoi kēlā i ka haku ʻana i kekahi i nā Hawaiʻi i nā mele me ka manaʻo o ka, o ke Kalikimaka, ʻeā? Hoʻolohe wau i nā mea lekiō me nā mea hui hīmeni Hawaiʻi, hīmeni aku, chestnuts roasting on an open fire, akā, noʻonoʻo wau. He aha lā ka chestnut? He aha lā ka chestnut? ʻAʻole maopopo iaʻu. And ʻaʻole e roast ʻia ma luna o ka open fire ma ʻaneʻi. ʻO Koala. Yeah, ʻo ka, ua pehea Pūlehu, lā? pūlehu ka chestnuts. Pūlehu paha, yeah. Hōʻā i kēlā mea. Chestnuts e pūlehu ʻia nei. He aha ka ʻōlelo no chestnut? A, pehea lā? Mai hana. Mai unuhi. Pōmaikaʻi wale ko ke au a pau Ua hiki mai, ua hiki ʻiʻo mai Ka Haku e ola ai Ua hiki mai, ua hiki mai Ke aliʻi e, ke aliʻi e Ka Haku me, ka Haku me Ke ola mau, ke ola mau E launa pū, e launa pū Kākou a pau, kākou a pau Me Iesū e ka Haku mau, ka Haku mau. ʻAuhea ʻoe ka mea hewa kū aʻe a e hele mai a e ʻike i ka Haku iā Iesū ke Aliʻi. A nāna nō e lawe aku i ko kākou mau kaumaha Loaʻa mai ke ola mau, ke ola nani ē Hele mai a e ʻike i ka Haku mau. Nāna nō e lawe aku i ke ola mau. Haleluia e ka Haku mau. kahi mele kuʻu kupunakāne kekahi. Maikaʻi. Pōmaikaʻi wale ko kona kāna mele kēnā no ka mea loaʻa kekahi pōmaikaʻi ia. Uh, Joy to the World ma ka ʻōlelo Hawaiʻi akā ʻo ia kāna mele pili ana like me kēnā. But ʻo ka mea, ʻo ka mea nani me kēia mau mea i haku ʻia e kou kupuna kāne, ʻo ia ka manaʻo Hawaiʻi e pili ana i ke Kalikimaka. ʻAʻole ia he manaʻo ʻokoʻa i unuhi ʻia ma ka, ma ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. So, ʻano ʻokoʻa iki ka manaʻo, yeah? Hōʻike ke ʻano o kēlā ʻano mea Kalikimaka, akā naʻe me ka manaʻo o ka Hawaiʻi. ʻO ia ka mea hoihoi iaʻu. Well, nani nō nā mele ʻē aʻe, you know, nā mele ʻōlelo Pelekāne i haku. Hiki ke ʻike kēlā ma ke, ke mele ʻo Kani, Kanikani Pele. Ka mea kākou i aʻo, e aʻo nei, Kanikani Pele, yeah, me ke Kanikani Pele, kani ma ʻō ma ʻaneʻi, leʻaleʻa mākou i ka holo ʻana i ke kaʻa hau lio hoʻokahi. A ka mea manawa a na Pūkuʻi i haku, Kani nō nā pele, kani, kani ē, nui nō ka hauʻoli ke holo aʻe lākou. Kani nō nā pele, kani, kani ē, nui nō ka hauʻoli ke holo aʻe lākou. ʻAe, ke holo aʻe nei lākou, akā ʻaʻole ʻike ke ʻano o ka holo ʻana. Inā, inā, inā ʻike ʻoe i kēlā mele ʻē aʻe, ka leʻaleʻa mākou i ka holo i ka holo ʻana i ka kaʻa hau lio hoʻokahi. I ke kaʻa hau lio hoʻokahi. Ma hea koe wale ʻo Maunakea loaʻa ka hau. ʻAno paʻakikī na ka lio inā hele ma ka mauna. E holo ai lākou a i ʻole ke holo aʻe. Pono ʻo Noelani Mahoe e kelepona mai kēia lā. Oh, ia, maikaʻi nō kēnā. Akā, ʻano ʻokoʻa iki ka manaʻo, no ka mea, i ka holo ʻana, hiki ke hele i ka holoholo, hele, holo ʻoe, a aia ka hauʻoli ma laila, akā, ke ʻano o ka holo ʻana, a aia nō iā ʻoe. ʻAʻole ia he mea holo ma ka hau wale nō. ʻO ia kahi mea paʻakikī, noʻonoʻo ka poʻe, pono kākou e unuhi nā mele a pau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, kahi manaʻo, haku ʻia kēia mele me ka manaʻo haole. Paʻakikī ke hoʻololi aʻe i kahi ʻōlelo ʻē aʻe. Waiho ka mea i haku ʻia i ka haole, waiho ka mea i haku ʻia i ka Hawaiʻi, waiho. You know, nani nā mele haole, nani nā mele Hawaiʻi me kēnā. ʻAʻole pono e unuhi Akā naʻe, ʻo ka, ʻo ka pilikia o kēnā hana i nā unuhi mai ka haole a i ka ʻōlelo Hawaiʻi, Ma o ka huaʻōlelo wale nō, ʻaʻole ia like me kāu i ʻōlelo nei, ʻaʻole i ka manaʻo, ʻokoʻa iki kēnā. Ua ʻaʻole ʻokoʻa iki, ʻokoʻa nō. Jody, mamake ʻoe hula? No. ʻAʻole ʻo ia mamake. Akahele huhū ana ʻo ia iā ʻoe. ʻAʻole ʻo ia huhū. Auē, a he poʻe makemake e hula, kelepona mai inā makemake e hula. Kelepona mai inā makemake. Pehea ka hola, ʻehia mau minuke i koe, ʻaʻole wau ʻike ka. Yeah, ʻaʻole maha, yeah, ʻaʻole bani ma ʻaneʻi. Ke noho wale nei ʻo ia ma ka ʻaoʻao, auē nō hoʻi ko kākou. Ah, aia lā wau, akā makemake au i ka hola, ʻola. ʻEhia minuke i koe. Auē. E kelepona mai, i hea kēlā helu Yeah, kelepona? ma hea ʻo Nicholas, ʻaʻole ʻoe kelepona mai kēia he, ai paha ʻoe i ka, ua hele ʻoe i ka. ʻEulopa paha, ʻeā? ʻO ia nō, ua haʻalele ʻo ia. No laila, pehea, ma hiki iā ʻoukou ke kelepona mai, haʻi mai ko ʻoukou manaʻo no ka, no ko ʻoukou, kā ʻoukou hana ʻana i kēia mau, mau lā. A mea maʻamau no koʻu ʻohana, mālama ʻia ma ka, me ka ʻaoʻao Kelemānia ma ka wā Kalikimaka, a Nūʻia, hana mākou me nā mea Hawaiʻi, lā Nūʻia, Kepanī. Yeah, ʻo ia kuʻu, mai, mai kuʻu wā keiki aku i kēia manawa paha, um, ma, oh, lā Kalikimaka, ahiahi, pāʻina Kelemānia. Ka mākou ʻai, ka nēnē haole, ka mākou nēnē, yeah? ka mea ʻano, hana ʻia ka ʻuala kahiki, kēlā ʻano ka dumplings like me kēlā ka potato balls ka mākou walaʻau ʻana, a me ka sauerkraut a me kēlā mau mea a pau loa. A me nā palaoa, eh? Palaoa, ʻo ia kāu hana eh, i kēlā makahiki. Oh, palaoa Kelemānia, yeah. Yeah, palaoa Kelemānia hou ka ʻono. Yeah, no ka mea, koʻu kupuna wahine, Kelemānia, he wahine uh, uh, puhi, pehea? Palaoa. Puhi palaoa, ʻo ia. Actually, ʻaʻole ʻo ia Ua kona kupuna kāne, he mea maikaʻi loa ʻo ia. Akā, ma mua, wahine kuke ʻo ia. A aʻo ʻo ia iā mākou me ka lekapī. mai kona tūtū mai, kona kupuna, a no ka palaoa Kalikimaka kapa ʻia ka Christstollen. Makemake wau ka Mohnstollen, ʻo ka Mohn ʻo ia ka poppy seed, oh, ʻo ia kaʻu punahele, a ka mākou hana nā makahiki a pau ka hana ʻana i kēlā ʻano mau hana ʻē aʻe like ʻole. A aia koʻu ʻanakala ma ka haukapila kai nō ʻoki i kona ʻōpū a nākiʻi a hoʻoponopono ʻia. ʻO ia ke kāne nāna e lomilomi. No laila, kēia makahiki ʻo nā maka, ah, uē, ke manaʻo kūpono kēia, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke lomilomi kā mākou palaoa, na pono mākou hana. A no laila, ua kono wau iā Mele mai e hele mai. Yeah, pa, paʻina lomi palaoa. Mai, makemake ʻoe e hoʻokomo ka char siu i loko o kā mākou palaoa. Hiki nō. Me ka popoki. Maikaʻi kēnā, hiki ʻoe ke ʻike he aha ka mea hana. Yeah, makemake wau no ka mea, maikaʻi, maikaʻi kona lima i ka hana pēlā, i ka hana palaoa. ʻO ka mea, mea malū, mai holoi lima mau pule. He aha maikaʻi. Maikaʻi kēnā. Hele wau i kona hale, a nui ka palaoa, nui ke kuki, yeah, nui nā mea like ʻole. Ka hana mākou, 200. No, no ke aha? No ka hāʻawi makana. Oh, hāʻawi. You know, inā makemake ʻoe e kūʻai i kēia ʻano mau mea, ka mea loaʻa ma ka hale kūʻai, 20 pākahi. Pipiʻi. Yeah, yeah, Akā, yeah. hou, ʻai wau, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻopau kā lākou mea ma Star Market. ʻAʻole loa he ʻono. Ka ʻano mea, like me ka lāʻau paha kēlā, kā mākou mea ʻono. ʻAʻole wau e ʻōlelo aku nei iā ʻoe kēia, ʻaʻole kēia he, he mea, ʻaʻole kēia he ʻAʻole ʻoe e kaina. ʻAʻole ʻoe e kaina mai nei. ʻAʻole ʻoe e kaina aku nei. Pule kio. Pau pele pau manaʻo. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe hana pēia. ʻOno kā mākou. Pono wau hāʻawi iā ʻoe kahi mea i hiki iā ʻoe ke hoʻāʻo. Hāʻawi mai ka lekapī. ʻAʻole hiki, kapu. Kapu. Yeah, ʻōlelo ko mākou kupuna wahine, mai, blah, blah, blah. I said, oh, well, you know, ʻaʻole, kapu. A no laila, kā mākou hana me kēnā, pū, lā, oh, ka, ka pō ka Nū Ia. Uh, loaʻa iā mākou kahi mea ma Mauna ʻAla e hoʻomanaʻo iā Queen Kapiʻolani lāua ʻo Princess Wahi Kaʻula Kawānanakoa, ko lāua lā hānau. Lā 30, lā 31 o Dekemapa, ka lā hānau o Queen Kapiʻolani. A maikaʻi ʻo Kapiʻolani, e nā hoa, he kono kēia iā ʻoukou hele mai hapalua hola ʻewalu kakahiaka lā 31 o Dekemapa. No ka mea, ʻo Kapiʻolani, kūʻē ʻo ia, like me Keʻelikōlani, kūʻē ʻo ia i ka ʻōlelo haole ʻana. Kona hele ʻana i ʻō loaʻa kahi kanaka mea nāna e unuhi. Hiki iā ia ke ʻōlelo haole, akā ua hōʻole, kūʻē ʻo ia. No laila, ʻo Kapiʻolani kēnā. Lā ʻekahi o Ianuali ka lā hānau Princess Wahi Kahuʻula Kawānanakoa. No laila, mālama mākou ma kēlā lā hoʻokahi nā lā hānau ʻelua. Hapalua hola ʻewalu kakahiaka a hiki ka hapalua hola ʻeiwa. Hapalua hola ʻeiwa. Mau makahiki a mākou e mālama nei ko lākou mea. A i maʻamau, hana mākou i ka laulau, kēlā pō, ʻai, mea Hawaiʻi, laulau, nā mea like ʻole. A Pō, ka lā ma hope o kēnā, ʻai mākou i ka meaʻai Kepanī. Sashimi. Eia naʻe kēia makahiki, hana wau, holo hau. So. Yeah, pololei. So, haʻalele ana ʻoe lā ʻekahi? Lā ʻekahi, a hiki, hoʻi mai, hoʻi mai mākou lā ʻewalu. Oh, ka lā ma mua, yeah, oh, maikaʻi. Hiki iā ʻoe ke holo hau? Holo hau. ʻAʻole. Hana wau me kuʻu wā keiki a 16, hana wau ʻelua manawa ma hope, ʻaʻole wau hana lōʻihi loa. ʻEkolu makahiki aku nei, hele wau i Las Vegas. Uh, piʻi aku wau i ka mauna wā Kalikimaka kēnā. Holo hau hou wau, manawa hiki. No laila, hele hou au, hele hou ana au. Oh Pehea lā, ua anuanu loa ma Canada. Kuʻu moʻopuna, ʻaʻole wau maopopo na hele ana ʻo ia kēia makahiki aʻe hele ana i uh, Oregon. Oh. Mm. E loaʻa ka hau ma Oregon. Yeah, and uh, hele ʻo ia holo hau. Well, ma, kēlā wahi i loaʻa ka hau kēia manawa, ʻaʻole nō i, ʻaʻole nō e loaʻa ka hau ma mua. No, e pehea lā ke ʻan, ke anilā kēia mau lā. No, no, e, a malia paha kekahi lā, loaʻa ka hau ma Kaʻala. ʻO ia paha. Yeah. ʻO ia paha. ʻO, ʻano ʻē a ke anilā kēia mau lā. Yeah. A hoʻi ana ʻoe i Kina? Pā Kalikimaka? ʻAʻole paha. Noho ana ma ʻaneʻi. Noho me ka ʻohana. Ua lawa. A me aʻu a me kupuna? ʻAe. Okay, mahalo. ʻAe. ʻAʻole kēia holoholo. Aloha ʻino. Aloha ʻino. Pono e hele me aʻu i ka holo hau. Makaʻu ʻo ia o hele mai ka, ka snow. Snowman. Ka snowman. Frosty. Hele mai ana Frosty a nau iā ʻoe. Yeah, yeah, yeah. Kēlā tūtū a hau, yeah. Yeah, what do you call him? Sasquatch. Sasquatch. Abominable snowman. ʻO ia ka mea. Yeah, pololei. Auē nō hoʻi. No laila, ke holo aʻe nei kēia hola, inā he 13 paha minuke i koe ai. Um, he mau manaʻo paha kou no ka palena pau o kēia makahiki, a loaʻa hou ka makahiki hou. He aha kou mau manaʻo no ka palena pau o ka makahiki? Hmm. Hiki mākou ke hana kekahi mea hōʻikeʻike ma ka kīwī. Um, too bad, ʻaʻohe kapuahi ma neʻi. Hiki ke kuke kekahi mea hōʻikeʻike. ʻO ia nō. Pāpā ʻia paha. Akā, no kou ola, he aha kou mau manaʻo no, no ka mea, ua hiki mai nei ka palena pau kēia makahiki, ma ka, ma ke ʻano Hawaiʻi o aʻo wau, ma ka palena pau ka makahiki, pule ʻoe. Yeah. Mahalo ka mea loaʻa a hoʻokuʻu ka mea i waiho ʻia kēia makahiki, pēia pū me nā kānaka Nā make. mea ʻino hoʻokuʻu. Yeah. Yeah. Mālama ka mea maikaʻi. Mihi iā ia, mihi mai, ʻaʻole ʻuʻumi kēnā huhū, ke, ke hoʻokuʻu. ʻAʻole kaumaha ka puʻuwai. A ʻo ʻoe? ʻO wau, makemake mahalo mua iā ʻolua i kēlā kēia mahina, ka mālama ʻana iā Mānaleo, a pēlā pū me nā kanaka, nā lima kōkua o kēia wahi ʻōlelo, me ka mahalo nui iā ʻoukou pākahi a pau nā haumāna a me nā kumu, nā limahana. He mea nui kēia kōkua ʻana, kēia polokalamu o Mānaleo. No laila, kēia makahiki aʻe, manaʻolana wau, e hele mai ana nā, nā mānaleo ʻē aʻe ma kēia polokalamu i hiki ke kaʻanalike i, i ka ʻōlelo me nā kānaka e nānā mai nei. A pēlā nō me ʻoukou, mahalo nui iā ʻoukou pākahi a pau i ka nānā mau ʻana iā mākou me kēia polokalamu o Mānaleo. Lohe wau i nā kānaka e kamaʻilio me aʻu, oh, mahalo, maikaʻi, noho mau, pēlā aku. No ia, mahalo i ko ʻoukou nānā mau a kelepona ʻana mai kekahi, ko ʻoukou kelepona ʻana mai. A i hiki ke mālama i kēia wahi polokalamu, kēia mea waiwai na kākou, a i hiki ke hoʻomau a hoʻolaha aku i ka ʻōlelo makuahine ma Honolulu nei a me nā, nā, nā mokupuni ʻē aʻe. ʻAe. Eia hou kekahi mea, ʻoiai ua hiki mai nei kākou i ka palena pau o ka makahiki, nui ka poʻe makemake hāʻawi aku i ke kālā i mea e hōʻemi aku ai ko lākou ʻauhau, ka tax exemption. Hiki iā ʻoukou ke hāʻawi mai iā mākou i ke kālā He 501c3 ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, a hiki iā ʻoukou ke kōkua mai iā mākou. Pono wau ʻōlelo me ka mōakāka. He tax exemption kēia no ka hāʻawi ʻana i ke kālā. He 501c3 mākou nei, a hiki ke, inā loaʻa ke kālā iā mākou, hiki ke holomua. Kālā manawaleʻa. I nā hana, ʻae, pololei. No laila, me ka, me ka haʻahaʻa ke, ke nonoi aku nei mākou i kōkua. ʻAʻohe oʻu hilahila e haʻi aku ai iā ʻoukou kēia manawa, ke hana ʻia nei kēia mau mea e Mele Lani me aʻu. No laila, hiki inā he manaʻo paha ko ʻoukou e kōkua mai iā mākou, hiki nō, hiki nō no ka hōʻemi ʻauhau. ʻO ia nō. ʻAe, no laila. A laila, he aha kou makemake? Uh, well, ʻo koʻu ʻano, uh, Paʻakikī paha ana kēia nūia no ka mea ua hala koʻu kupa, ua hala iho nei koʻu kupunakāne. Noʻonoʻo ana wau iā ia a mea kāʻalo ana kākou i ka makahiki hou. A koʻu manaʻo, ʻo ia kuʻu hope e hoʻokuʻu aku ai kēlā. A. Koʻu hopo hana, hopo ʻana i koʻu kupuna wahine, aia ʻo ia i Lunalilo Home kēia manawa me ka maʻi pōina. Akā, you know, ua noʻonoʻo aku au kahi mau hana. Nui kaʻu hana e hana ʻia nei kēia mau lā. A hāʻawi ke Akua iā kākou 24 hola o ka lā. Kekahi poʻe, koho kākou e hiamoe a pau loa ka lā, a pō ka lā. Kekahi poʻe, hana lākou a pō ka lā, pō ke ao, ao ka pō, pēlā. A pono e loaʻa ke kaupaona ma waena, kaulike ma waena o nā mea ʻelua. Eia naʻe, a makemake wau e paipai i nā Hawaiʻi. ʻAʻole hiki iā kākou ke noho tūnana ma ka ʻaoʻao. ʻAʻole lawa. ʻAʻohe manawa e waiho kāpae aku ai, chiloi aku ai no kēlā hana moloā. Pono kākou e kū aʻe a hana i kekahi hana. Me nā mānaleo, makemake wau e paipai aku iā ʻoukou e hele hou mai me mākou i kēia hana nei a me ka poʻe ʻē aʻe, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Kōkua kekahi i kekahi. You know, minamina kekahi manawa, ʻo au ka pelekikena, ʻo kēia ka puʻukū. Ma mua, noho ʻo ia ma ka pelekikena, noho ʻo ia, Kēia kuʻu makahiki hope loa ma kēlā noho ʻana. No ka mea, ʻaʻohe kanaka kōkua. No laila, ke paipai aku nei aku au, ke paipai aku nei aku au, paipai aku nei au iā ʻoukou, e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, e komo i nā hana. E komo i nā hana. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke, ʻaʻole lawa ka ʻōlelo ʻana na ʻoukou hana. He ʻōpio na ʻoukou. Yeah, yeah, ʻōpio. ʻAʻole lawa ka hana na ʻoukou kēia. ʻAʻole. Paʻahana kākou a pau. Akā, No kākou kēia kuleana, no kākou a pau. ʻAe. Loaʻa kahi hoa ma ke kelepona, ma mua ane a mea pōkole paha kēia, no ka mea, hoʻokuʻu ana kākou i mau minuke, akā aloha nui loa. Aloha. Aloha ahiahi iā ʻoukou, pehea? Maikaʻi. Maikaʻi. A ʻo wau ʻo ʻAina Ah-Sing, ka palala a Puka Ah-Sing, maopopo ʻoe? ʻAe. A he nīnau kaʻu, ke hele nei au ma ke kula kiʻekiʻe o Roosevelt, aia au ma ka papa 11. A hiki iā mākou, ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ke hele a mākou show. Hiki ma kēia mānaleo? ʻAe. Oh, well, No ka mea, i kēia makahiki aku nei, ua ʻike au i kou show, a ua ʻike au i ke kula ʻo Farrington ʻAe. a me Kamehameha me nā kūpuna. ʻAe. So, koʻu manaʻo, hiki iā mākou ke hele. Oh, inā loaʻa kēlā ʻano hui me, me nā kūpuna, ʻae, hiki nō. Oh, okay, hiki nō. No ka mea, ʻo Kumu Lei koʻu kumu, Kumu Lei Palimoʻo, maopopo ʻoe iā ia? Lei Palimoʻo. ʻAʻole kamaʻāina iaʻu, akā hiki ke kelepona mai. Hiki, hiki nō. A ma mua, hoʻouna mākou i ka leka i nā kula, ma mua ʻaʻohe pane i loaʻa iā mākou. Akā, hoʻāʻo, hoʻomanaʻo mākou iā Roosevelt, inā loaʻa kēia, a ʻaʻole nō e loaʻa ana i kēia mau lā, kēia mau mahina ka ʻaha mānaleo, akā inā loaʻa nō, hiki iā mākou ke kono aku iā ʻoukou. Makemake mākou i nā haumāna Pololei, aia ʻo Farrington e hana nei me kākou kēia mau lā, akā makemake wau e paipai iā ʻoukou e hele mai, hiki nō. Oh, okay. Ka nui, maikaʻi nō. Mahalo nō. ʻAe. Okay, aloha then. Aloha nō. ʻAe, aloha nō, mahalo. Aloha. Oh, maikaʻi kēlā. ʻO ʻAina, ʻAina Ah-Sing kēlā. Ah, hiki nō. Maikaʻi kēlā hana hana, yeah. A, noʻonoʻo aku au, um, e hoʻokuʻu aku iā ʻoukou me ka pōmaikaʻi a ke Akua mau loa. A like me kaʻu i hāpai aku ai iā ma mua, e pono kākou nā Hawaiʻi e kū aʻe e hana pono a e hana i nā hana, ʻaʻole hiki iā kākou ke noho wale ma ka ʻaoʻao. Ma kekahi hana ʻē aʻe, he aha lā ia hana? E komo i nā hana no nā Hawaiʻi a me kēlā kaʻu noʻonoʻo. A Kupuna, hiki iā ʻoe ke hoʻokuʻu iā kākou me kahi leo pule? E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo no kēia pō me ka maikaʻi. Mahalo i nā iā Haʻilama me Melelani me nā poʻe haumāna mai Farrington mai. Mahalo ko lākou. kōkua iā mākou. ʻO ʻoe pū me mākou i kēia makahiki hopena, kokoke pau mai ka kēia makahiki a hiki mai ka makahiki hou. ʻO ʻoe pū me mākou pau loa. Hāʻawi iā mākou i ka olakino me ka ikaika and hiki mākou ke hoʻomaka i ka makahiki hou me ka ikaika. Mahalo no kēia polokalamu. And mālama ʻoe i nā mānaleo a pau ke hele nei, nui o lākou. Aʻo ana mākou iā lākou, haʻalele ʻana, hāʻawi mai ʻoe iā mākou i ka ikaika. And mālama pono ʻoe i nā mānaleo a pau. Mahalo no kēia ahiahi maikaʻi. Hiki mākou e kūkākūkā i nā mea a pau. Kaʻu pule kēia i loko o ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Hoʻokahi mele, Happy New Year. Moni, moni, Happy New Year, have a smile. E wīhā hoʻi kāua for a while. Mai noʻonoʻo a kānalua nō ʻoe. Moni, moni, Happy New Year, have a smile. ʻAuhea ke wale ke ʻoe ke hoʻi e kuʻu ke wale ke hoa ke nei hoa e kāua ke wale ke ʻohi i ka wala kīʻaha ke hoa ke moni moni Happy New Year have a smile E wīhā hoʻi kāua for a while Mai noʻonoʻo a kānalua nō ʻoe Moni moni Happy New Year have a smile Moni moni Happy New Year have a smile Mele Kalikimaka. Aloha nō. Happy New Year iā ʻoukou a pau. Hauʻoli makahiki hou. Na ke Akua. Muliwai. Haʻaheo no ke wā. Papa o Lolena. Aina hau aku no a no a kana lau hini ni to e loli. Nui nā inoa Nui. o nā poʻe hou aku nei. Nui nā poʻe hou ai no me ko lako ko pe na pe na. Wale hou me ke kanake, wahi kaikamahine, so ʻai pakiko aku nei wau ka kanake i ʻole pau. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele, ʻe? A, liʻiliʻi wale nō.